Mannréttindadómstóll Evrópu krefur íslenska ríkið svara hvers vegna ofbeldismál á hendur fjórum konum voru felld niður án þess að fara fyrir dóm. Ríkislögmaður hefur frest þar til í haust til að svara. Öll bóluefni sem notuð eru hérlendis verja jafnvel gegn alvarlegum veikindum af völdum COVID-19. Tilkynningar 23 andlát í kjölfar COVID-bólusetningar hafa borist Lyfjastofnun. Hraunið úr eldgosinu á Reykjanesskaga fyllir nú botn Meradala. Gosstrókar rjúka ekki lengur upp úr gosinu heldur er hraunstreymið jafnt og þétt. Langar raðir mynduðust annan daginn í röð í bólusetningu Laugardalshöll. Stjórnendur telja að þegar röð myndist hópist fólk af ótta við að missa á sprautunni. Deildarmyrkvi á sólu var vel sýnilegur víða heim í dag og þótt fremur þungbúið hafi verið vísvegar á landinu var hægt að njóta myrkvans stund. Gott kvöld. Mannréttindadómstóll Evrópu krefur íslenska ríkið svara hvers vegna kærur fjögurra kvenna vegna kynferðisbrota voru felldar niður. Lögmaður kvennanna segir að í öllum málanna séu sönnunargögn sem hefðu oft að leiða til þess að þau færu fyrir dóm. Níu íslenskar konur kærðu málsmeðferð íslenska réttarkerfisins í ofbeldismálum þeirra til Mannréttindadómstóls Evrópu síðustu áramót. Fjögur mál af þessum níu sem hafa farið út að þau eru komin á þann stað að Mannréttindadómstóllinn hefur beint tilteknum spurningum til íslenska ríkisins. Íslenska ríki þarf að svara af hverju þessi málsmeðferð brýtur ekki gegn tilteknum réttindum sem að Mannréttindasáttmálinn veitir. Mannréttindadómstóllinn birti spurningar til íslenska ríkisins á vefsínum í dag, þar sem ríkið beðið að rökstuðja hvers vegna málin voru felld niður. Hvort konurnar hafi tæmt allar kæruleiðir sem eru í boði á Íslandi, hvort íslenska ríkið telji að rannsókn í þessum fjórum málum hafi verið í andstöðu eða samræmi við tiltekin ákveði mannréttindasáttmálans og hvort töf á því að skýrslur væru teknar af sakborningum hafi haft áhrif á málsmeðferðina. Að lokum sérstaklega spurt út í mál Maríu Árnadóttur sem fyrndist og sagt hefur verið frá í fjölmiðlum áður. Samkvæmt svörum frá ríkislögmanni hefur embættið frest til að svara spurningum dómstólsins til loka september. Konurnar níu kærðu ofbeldisbrot, nauðganir og áreitni til lögreglu en mál þeirra voru felld niður án þess að þau færu fyrir dóm. Að þá er engin önnur úrræði í réttarvörslukerfinu fyrir kærendur kynferðisbrota og við töljum þetta að vera ákveðna brotalöfum því að í þessum níu málum sem fóru út þau eiga það sammert að í öllum málunum voru sönnunargögn sem að okkar mati voru til þess fallin að sæta sönnunarmati hjá dómstólum. Það er mikið álag á mannréttindadómstólnum og ekki víst að mál sem fara þangað verði tekin fyrir. Ég tel allavega þetta vera merki það að þessi mál gætu náð áfram í málsmeðferð fyrir dómstólnum og þá mögulega farið þannig að það veri kveðin upp efnisdómur í þeim á seinna stigi. Dómstóllinn hefur móttekið og skráð hin fimm málin en tíminn verður að leiði ljós hvort ríkið fái sömu spurningar í þeim. Véti segir að Mannréttindadómstóllinn hafi beint því til kæranda og íslenska ríkisins að ræða möguleika á sáttum en þær ríkir trúnaður. 23 tilkynningar andlát í kjölfar bólusetningar við COVID-19 hafa borist Lyfjastofnun. Þær segja þó ekkert orsakasamhengi milli andláts og bólusetningar, segir yfirlæknir stofnunarinnar. Öll bóluefni sem notuður í hérlendis verja jafnvel gegn alvarlegum sjúkdómum. Lyfjastofnun ætla fram með þess að birta vikulega upplýsingar alvarleg tilvik í kjölfar bólusetninga. Daglega eru þó tölur uppfærðar á vef stofnunarinnar. Ein alvarleg tilkynning hefur borist í kjölfar Janssen bólusetningar og varðar hún sjúkrahúsvist. 12 alvarlegar tilkynningar hafa borist í kjölfar Moderna bólusetningar, þar af ein varðar lífshættulegt ástand. 42 alvarlegar tilkynningar hafa borist í kjölfar AstraZeneca bólusetningar, 3 varða andlát, 2 þeirra sem létust voru með staðfesta undirliggjandi sjúkdóma. Flestar tilkynningar í kjölfar bólusetningar hafa borist vegna Pfizer-BioNTech eða 45. Þar af var það 20 tilkynningar andlát, 16 hinna látnu voru eldri en 75 ára og flest með undirliggjandi sjúkdóma.
Hinir fjórir voru 60 til 74 ára og þrír þeirra voru með staðfestan undirliggjandi sjúkdóm. Þetta er grunur alvarlega aukaverkun í fyrsta lagi. Þetta er ekki engin sönnun þess. Þetta er eitthvað sem gerist í tengslum við bólusetninguna. Þar lítur tölurnar kannski skringilega út þegar menn horfa á Pfizer tölurnar með mörg andlát, en það er náttúrulega skýring á því að þar voru elstu sjúklingarnir einstaklingarnir bólusettir til að byrja með og sem að margir hverjir væntanlega dóu af eðlilegum ástæðum. En þannig að það er tilkynningin hefur ekkert með orsakasamhengi að gera. Kolbeinn er fulltrúi Lyfjastofnunar í vísindahópi Lyfjastofnunar Evrópu sem fjallar virkni og öryggi allra lyfja og bóluefna og eins og nærri má geta hafa verið stöðugir fjarfundir í þeim hópi undanfarin misseri. Hann er mjög ánægður með hvað fólk er duglegt að tilkynna aukaverkanir. Margir hafa líklega heyrt undanfarnar vikur nú þegar bólusetningar hafa staðið sem hæst að það sé nú betra að fá til dæmis Pfizer því virkni þess sé 95% heldur en Janssen sem er með 66% virkni. Þarna erum við að bera saman sem sagt, virknin á því að hindra að þú fáir einhver einkenni. Það sem að öll þessi bóluefni gera jafnvel er að þau hindra alvarlegan sjúkdóm. Kolbeinn segir að kannski sé meira hætta á vægum einkennum, hafi maður verið útsettur fyrir COVID, hafi maður fengið Janssen bólusetningu en ekki Pfizer. Þú ert alveg jafn örugg og það er það sem að þjóðfélagið vill og það er þess vegna sem við erum að þessu. Þú ert alveg jafn örugg að verða ekki alvarlega veik af COVID. Hraun fyllir nú botn Merardala. Gos strókar rjúka ekki lengur upp úr virkagígnum heldur er hraunflæði jafnt. Formaður björgunarsveitarinnar Þorbjarnar í Grindavík segist fyrir orðin þreyttur á gosinu og spyr hvort ekki sé unnt að segja því upp. Lítil hreyfingar nú á hraunflæði náttaga en þaðan er stysta leið hraunsins að Suðurstrandavegi. Þetta er helluhraun. Bæði þetta dekkra hérna á bakvið og líka svo þetta ljósara. Munurinn er sá að þetta hraun er nýrra og heitara og þess vegna ljósbrotið öðruvísi. Það eru í þessu eins og svona tómar blöðrur sem hafa hrukkast svona fallið saman að því einu sinni var loft í þessu. Talsveið breyting varð á gosinu klukkan rúmlega 4 í morgun. Þá hrundi mikið úr gígnum og breyting varð á óróa. Kristín Jónsdóttir náttúruvár sérfræðingur á Veðurstofunni segir að púlsarnir eða gosstrókarnir sem einkennt hafa virknina frá öðrum maí hafi þó orðið tíðari og minni. Nún er þeir orðin svo veikir að hraunir rennu bara jafnt og þétt úr gígnum. Svipaða breytingar hafa orðið og óróa en þær hafa aðeins staðið yfir í klukkutíma en ekki jafn lengi og nú. Kristín segir ekki vita hvers vegna hegðun gossins breytist. Vísindamenn fylgist áfram með hvort ný sprunga sé að myndast. Á fundi Vísindaráðs almannavarna í dag var farið yfir aflögunargögn og samkvæmt þeim er engin sprunga í fæðingu. Hraunrennslið er álíka mikið og það var meðan gosstrókarnir voru. Ekkert er hægt að segja til hversu lengi gosið varir. Þetta verður gerst hratt hérna í hraunni hér er mjög heitt. En eins og við sjáum mikil útlitsbreyting á Merardölum og nú er ég að brenna á handleggnum. Hraunið er búið að fylla dalbotnin. Þar sem hraunið hefur breytt svona mikið úr sér, náttmyrkur er ekki hásumarið og gosstrókarnir hættir, sést minna til gossins af gönguleiðinni. Komast menn áfram eitthvað að gossinu fólk sem er að labba þetta? Já, við getum sérð alveg gossið þú ert komin svona upp á gönguleið og sérð alveg svona fjallið en svo er hann hinn hóllin en svona návíð er eiginlega farið. Þannig að þú farið ekki þetta návíð eins og það var. Ertu orðin leiður á eldgosi? Nei, þannig að eiginlega, þetta er ekki þegar spennandi að þetta var, sko. Spurningum að hérna, segja því upp. Nó annað að gera hjá ykkur? Já, ég meina að veist, maður vill bara fara í svona sitt venjulega lípar aftur. Þetta er alltaf einhver tíma þau voru á manni, sko. En þetta er alltaf læg, sko, svona að lifir þetta af. Bandaríkin ætla að kaupa 500 miljónir skammta af bóluefni gegn COVID-19 og dreifa til efnaminni ríkja. Joe Biden, bandaríkjaforseti, tilkynnti þetta eftir fund með forsætisráðherra Bretlands í dag. Joe Biden er í sinni fyrstu opinberu heimsókn utan landsteinana frá því hann tók við embætti bandaríkjaforseta í janúar. Og dagskráin er stíf. Á morgun hefst leiðtogafundur G7 ríkjana og sunnudag hittir Biden drottninguna. Það er spurning hvort hann hefur hugsað það hvernig hann geti gert þann fund eftirminnilegan. Elisabeth hefur verið drottning í nærri 70 ár og hefur hitt alla þá sem gengt hafa embætti forseta Bandaríkjanna frá árinu 1945 að undanskildum Lyndon B. Johnson. Your country and mine have together shown that freedom works.
Mr. President. Á mánudag er leiðtogafundur NATO í Brussel og á miðvikudag er komið að viðburði sem augu heimsins beina stað. Leiðtogafundur Bidens og Vladimir Pútins Rússlandsforseta á þessu óðalsetri í Sviss. En í dag var það fundur með forsætisráðherra Bretlands. Það fór vel á með þeim og virtust báðir staðránir í að styrkja enn frekar samband ríkjanna tveggja. Þeir ræddu við fjölmiðla eftir fundinn og Biden nýtti tækifærið til að lesa tilkynningu. In my direction, the United States will purchase an additional 500 million doses from Pfizer vaccine that will donate nearly 100 low and lower middle income countries. They will be the beneficiaries. Hinga heim. Röðin í bólusetningu í Laugardalshöll var enn lengri í dag en í gær og náði langleiðina í Glæsibæ. Það var heldur napurt í rigningunni hjá þeim sem biðu á aðra klukkustund eftir bóluefni Janssen. Röðin færðist aðeins um 1 km á klukkustund samkvæmt mælingum þeirra sem þar stóðu. Það hefur verið svona kúfar sem við höfum átt erfitt með að ójafnvægi í því að fólk er að koma. Það er ekki að koma jafnt yfir daginn. Við þurfum einhvern veginn að reyna að finna það út, hvernig við getum fengið það til að koma jafnar yfir daginn. En það lítur að tengjast því hvernig það boða? Ekki, nei, það gerir þannig ekki. Af því eins og í dag, þá vorum við með jafnmarga boða en þeir hérna voru ekki að skila sér. Þannig að fólk heyrir að þeir röð að þá eru upplifin að þið sé að missa af ykkur og þá koma allir. Ég veit það ekki. Vil maður skoða líka hlutfalli sem að koma kannski úr hverjum árgangi og sjá hvort við getum eitthvað spáð í það út frá því hvernig við boðum áfram. Börnum sem eru í vinnuþrælkun fjölgar milli ára í fyrsta skipti í 2 áratugi. Framkvæmdastjóri UNICEF segir faraldurinn stórauka hættu á að börnum sé gert að vinna. Samkvæmt nýrri skýrslu UNICEF eru 160 milljónir barna í vinnuþrælkun á heimsvísu. Helmingur þeirra er yngri en 11 ára. We are losing ground in the fight to end child labor. Even before the COVID-19 pandemic, we saw the first increase in 2 decades. 8.4 million more children engaged in child labor since 2016. 70% barnanna, eða 112 milljónir þeirra, vinn í landbúnaði eða á sjó við óviðunandi aðstæður. Hai ti pi ku kwat alkon ba kwat nang chuay cha chia kamlang nang te si chnuol ke dambai chuay ban thaim prak chnol ba kwat nang knong krua sa. Cha pi bavot nyom noi toch ni mai nyom ao nyom kan ma sai thoe nom đi tha chạ cao nhưng tới người bây giờ cũng chạ cao nhưng tới giờ lụa kê tới chúng cá bao hoi kê tới này. Ójöfnuður hefur aukist í faraldrinum en hann er talin hafa leitt til þess að 108 milljón manns færðust undir fátækramörk. Þá telur UNICEF að hægt að sjá að 9 milljón börn verið neitt í vinnu vegna áhrifa faraldursins á þessu ári og því næsta. They are affected by school closures, lockdowns, lost parental jobs and income, a lack of social safety nets. Families are desperate and they are turning to child labor as a last resort. If we do the right things, if we invest in the fight against child labor, invest in social protection and income support, we can stop that from happening and get back on track to where we want to get to. Deildarmyrkvi á sólu var í dag og þrátt fyrir erfið skilyrði hér á landi sást hann prýðilega. Ritstjóri Stjörnufræðivefsins segir daginn hafi verið fullkominn. Hann sá deildarmyrkvan og fékk bólusetningu nánast á sama tíma. Deildarmyrkvun hófst klukkan 9.06, náði hámarki 10.17 og lög klukkan 11.33. Þegar hann var í hámarki huldi hann 69% að þvermáli sólar séð frá Reykjavík. Þetta var mesti deildarmyrkvi sem sést hefur frá Íslandi í rúm 6 ár. Reyndar leita ekki allt og vel út með skilirinn til að berja dýrðin á augum þar sem skýjað var og dimmt yfir. Í Reykjavík að minnstakosti, en samt. Mér tókst að sjá hann í gegnum skýin og svo léttir enda til tímabundið og þá bara blast hann við og glerun kom að góðu gagni þar. Þannig að þetta var bara gullfallegt þótt að útliti hafi ekki verið neitt mjög gott þegar maður var hérna hlaupandi í rigningunni leita svona götum í skýjunum hér og þar. Sævar Helgi var ekki bara hlaupandi leitandi að rifum á skýjunum. Hann var á sama tíma á hraðferð á leiði Laugardalshöll í bólusetningu.
Ég fekk bólusetninguna kom út þá létti til. Bara alveg svo náttúrun hefði planað þetta frá atlögu. Þetta er skemmtileg tilviljun og bara fullkomin dagur að hérna, fá loksins bólusetninguna og fá að sjá myrkvann í leiðinni. Hann stingur sér hérna að sig gegn annars lagið. Austur og hér að viðræði tölvöld betur til þess að skoða himinkvolfin heldurinn í Reykjavík eins og þessar myndir sem Rúnar Snær Reynisson tók þar eistra sína. Reyndar segir Sævar Helgi skýin ekki allslæm við þessar aðstæður ef maður getur fundið gött á þeim. Þrátt fyrir að það hafi verið svona skýjað, dimmdi engu að síður þegar deildamyrkvinn náði hámarki. Þegar myrkvinn stóð bara sem hæst yfir þá tók maður eftir því að það dimmdi örlítið, þá var aðeins dimmar en alla jafna og ég veit ekki hvort fólk tók eftir því líka en skuggarnir voru aðeins skarpari sem eitthvað sem gerist líka við svona sólmyrkva. Deildamyrkvinn sást víða vel til að mynda í Noregi, á austurströnd Bandaríkjana og í Kanada eins og þessar myndir sína. Skip sem smíðað var í Þýskalandi á tímum nasistastjórnarinnar en hefur undanfarin 75 ár verið í þjónustu bandarísku strandgæslunar lagði að bryggju við miðbakka í Reykjavík í gær. Skipverjar um borð búa þröngt og voru frelsinu fegnir þegar þeir fengu að fara frá borði og skoða land og þjóð. Seglskipið Eagle var smíðað af nasistum ár 1936 en var gert upptækt af bandaríkjamönnum í stríðslok. Það hefur síðan verið í þjónustu bandarísku strandgæslunar. Skipið 95 metra lengd, seglin 23 talsins og teiknarleg möstrin 15 metra há. Vélin 1100 hestur, en kafteinninn segir þó að skipið sigli hraðar án vélarafls. The ship itself is 85 years old, but in May of 1946 she was officially commissioned as a Coast Guard cutter. So we are celebrating her 75th year of commissioned Coast Guard service and we'd love to do that with the people of Iceland. Ígur lagða bryggju á miðbakka í gær og verður hér fram á þriðjudag. Skipið lagði úr höfn í New London í Connecticut, sildi til Azoreia, þaðan sem að hélt til Reykjavíkur. Á þriðjudaginn tekur skipið svo stefnuna til Bermuda. Áhöfnin sem sildi skipinu hingað fer endar ekki þangað, heldur flýgur aftur til Connecticut og ný áhöfn flýgur til Reykjavíkur og siglir skipinu áfram. Skipið nota sem skólaskip og eru flestir borð verðandi liðsforingjar strandgæslunar. Skipverjar fengu að fara frá borði í gær og segir kafteinninn að þeir hafi verið frelsinu fegnir. I know this morning there was a lot of smiling faces when they had the opportunity to get off. I think going to see the volcano and visiting the ice springs are probably at the top of the list for the cadets and crew. Borð 200 manns hverju sinni og skipverjar þurfa því að búa þröngt. Þeir hafa þó lítinn tíma til að amast út í það, enda ófá handtökin borð. Busy, definitely busy. We have really tight schedules that we keep every day between watches and day work and all the stuff that needs to get done on the boat, but I really enjoy it. There's always something new and beautiful scenery and a lot of great people. Skipið verður opið almenningi helgina frá 12 til 8 á laugardaginn og 10 til 6 á sunnudaginn. Það stemming í Tjarnabíó í Reykjavík þar sem grímuverlaunin verða veitt seinna í kvöld, uppskeru hátíð sviðslista á Íslandi eftir erfiðan leikhúsvetur sem hefur markast af heimsfaraldrinum. Arnhildur Hálfdánardóttir fréttamaður í Tjarnabíói. Gjörðu svo vel, Arnhildur. Já, hér rífandi stemming. Fólk farið að streyma í hús og súpa á fordrykknum. Vegna veirutakmarkana þá verða reyndar bara þau sem eru tilnefnd í kvöld. Birna Hafstein, þú ert í forsvari fyrir þetta allt saman. Hvernig að skipuleggja svona hátíð eftir svona sérstakt leikár, margar sýningar sem fáir fengja sjá? Já, þetta náttúrulega bara eins og það og maður vinnur með það. Það alveg ótrúlega gaman að geta haldið upp á þetta þó hér í kvöld og ég var alveg hissa þegar ég taldi þetta saman. Þetta eru yfir 40 verk sem voru frumsýnd á þessu ári þrátt fyrir alla takmarkanir og ástandið. Þannig að maður bara alveg ótrúlega stoltur af íslensku sviðslistafólki sem hefur bara látið sig hafa þetta og með þrautseigju og æðruleysi komið sér í gegnum þetta. Og við ætlum bara að fagna því hér í kvöld. Já, við erum fagnað ærlega. Björn, einleikurinn sem að þú leikur í, Vertu Úlfur, hann tilnefndur til hvorki meira niður minna en 7 veluna hérna í kvöld. Hvernig eru taugarnar núna? Ég nú frekar rólegur sko. Já, við erum bara glöð að vera hérna. Gaman að vera hérna með kollegum á svona stundu.
Þannig að ég held að ég geti sagt að það séu allir bara frekar rólegir. Þið afrekuð að setja verkið í yfir 50 sinnum á svið í faraldri. Já, það myndaðist akkurat svona gluggi í kringum frumsýninguna og hérna og þannig að við komum inn þessum sýningum með skýrum svona sóttvarnar takmörkunum frá leikhúsinu en já, það lukkaðist þeim betur fyrr að koma sýninguna á svið. Hvernig er að lesa svona grímuklæddan sal? Það breytir nú ekki miklu fyrir mig sem leikara. Nei, það hérna samband leikara við áhorfendur mikið til sko að hverfist rafmagn. Og við finnum rafmagnið mjög vel þótt að grímurnar séu fyrir andlitunum þannig að. Já. Talandi grímur, já margir hugsa kannski andlitsgrímur og grímur verðlaun þá kannski eins og einhver svona keppni í flottustu grímunni. Þarf eitthvað að breyta nafninu á hátíðinni? Nei, það held ég ekki. Það held ég ekki. Ég meina við erum með grímur núna út í sal og ég vona í haust verði einhver grímur þannig að nei, við erum ekki fara að breyta neinu. Nei. Það verða áfram grímuverlaun og grímuverlaunin verði beinni hérna á RÚV klukkan 19:50. Já, takk fyrir það Arnildur og þeir í Tjarnabíói. Í Kastljósi í kvöld verður rætt við Arnar Sigurðsson vínkaupmann sem selur áfengi gegnum netverslun. ATVR hefur tilkynnt sýslumanninum á höfuðborgarsvæðinu meint brot fyrirtækis hans á áfengislögum. Þá það veðrið gengur í norðan og norðvestan 10-18 metra á morgun með rigning á norðanverðurlandinu og slyddu eða snjókomu til fjalla. Hiti 2-6 stig, skýjað með köflum og þurrt sunnan til og hiti að 15 stigum á suðausturlandi. Ökumönnum á faratækjum sem taka á sig vind, til dæmis hjólhýsum eða húsbílum, bent á að kanna aðstæður áður en að lagt vera stað. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem að Edda Sif Pálsdóttir annars til kvöld. Við tökum púlsinn á kvennalandsliðinu í fótbolta sem mætir Írum í fyrri vináttuleik af tveimur á Laugardalsvelli á morgun. Kórónuveiran hefur leikið spænska karlalandsliði fótbolta grátt þegar stutt í fyrsta leik á EM. Og svo það spáin fyrir upphafsleik mótsins milli Tyrkja og Ítala. Helstu að til því 14. Mannréttindadómstóll Evrópu krefur íslenska ríkið svara hvers vegna ofbeldismál á hendur fjórum konum voru felld niður án þess að fara fyrir dóm. Ríkislögmaður hefur frest þar til í haust til að svara. Öll bóluefni sem notuður í hérlendis verja jafnvel gegn alvarlegum veikindum af völdum COVID-19. Tilkynningar 23 andlát í kjölfar COVID-bólusetningar hafa borist Lyfjastofnun. Hraunið úr eldgosinu á Reykjanesskaga fyllir nú botn Meradala, gosstrókar rjúka ekki lengur upp úr gosinu, heldur en hraunstreymið jafnt og þétt. Langaraðir mynduðust annan daginn í röð í bólusetningu í Laugardalshöll og stjórnendur telja að þegar að röð myndist hópist fólk af ótta við að missa á sprautunni. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, þessum fréttatíma lokið, verði sæl.